Pozdrav! Iznenađenje? Nisi znao da sam ovdje, jel da? Ne, ja... Cijelo vrijeme sam znao da si tu, hijeno. Da, hijena sam, bome. Svi vi lavovi ste tako pametni. Pogotovo ti, Kajone, vođo lavlje straže. Poznaješ me? Samo po pričama, premda te oznaka na ramenu odala. Ti onda nisi u Đanđinom klanu? Đanđinom? Da, ta ti je dobra. Što radiš ovdje u pustoši? Nije baš tvoj teritorij. Idem prema Plostatom grebenu, kako bi se vratio u Gordozemlju. Ako nemaš ništa protiv, hijeno. Zovem se Džasiri, a ako si se zaputio natrag u Gordozemlju, na krivom si putu. Aha, a hijeni bi trebao povjerovati jer... Jer želim da se makneš s mog teritorija. Odlično, i ja želim s tvog teritorija. Onda si krenuo u krivom smjeru.